Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Sapa ki? Piye? Ela siapa El? I love you. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahaladzim. Stay steady, tag Longjong crew, always ready. Waalaikumsalam, hear the call. We stand together, big and small. Longjong, hey, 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 let's go. Life's a circle, let the rhythm. Ayo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, tanpa buang masa, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini. Jadi beberapa menit yang lalu baru saja guys ya, baru saja ada satu request dari di Instagram bernama GD. GD ini tak pasti lah ya, wanita atau pria. Tapi di sini tertulis Muhammad. Oh, berarti pria guys. Oke, satu link video guys ya dari channel Hasyim Kausin. Dalam juga lagi yang saya tidak mereview mengulas video dari Abang Hasyim Kausin guys ya. Tarian separuh bogel di Maulid Nabi Muhammad. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billah. Wak, tolong Wak, betulkah nih Wak? Saya nak kepastian dari Wak. Ya memang betul guys ya. Dunia memang hampir mau kiamat lah guys. Astagfirullahaladzim. Ya memang betul. Dan ini sebenarnya berita sudah sorry guys, sebentar. Notifikasi adzan asar. Nah oke, jadi saya ikutnya memang tengah masa sholat asar guys ya. Oke, jadi sampai dari mana tadi saya ngomongnya? Oh ya, memang itu betul guys. Memang itu betul dan sangat disayangkan sekali guys. Bayangkan Maulid Nabi Muhammad tetapi diisi dengan joget-joget. Bahkan sampai-sampai ada di satu daerah geng ya, peresmian masjid yang harusnya diisi mungkin dengan acara rebana ya, lalu acara pengajian-pengajian, dakwah ceramah dari ustadz, ini malah mengadakan konser dangdut guys. Peresmian masjid ini sangat disayangkan sekali guys ya. Harusnya ada tindakan dari Kementerian Agama guys. Harusnya begitu sih ya. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama geng ya seperti apa video dari Bang Hasyim Kausin guys ya. Dan inilah ya gambar thumbnailnya guys. Jadi Maulid Nabi tapi diisi joget-joget, goyang-goyang begitu ya Allah. Lalu ini ya beberapa pemuka agama ya yang harusnya ketika orang memanggil ustadz ya harusnya memberikan contoh teladan yang baik, tapi ini malah seperti itu guys. Oke lah, kita akan coba nonton geng ya seperti apa ulasan dari Bang Hasyim Kausin. Tapi ya seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu guys. Aku ingin tahu lah seperti apa pendaannya, betul atau tidaknya. Nanti mungkin boleh saya koreksi, saya benarkan ya. Kalau salah saya salahkan, kalau tidak saya tidak betulkan. Kalau yang benar ya saya betulkan guys ya. Jujur agak malu sebenarnya guys ya mengulas video-video yang seperti ini guys. Oke, kita coba nonton geng seperti apa video dari Bang Hasyim Kausin guys. Ini ialah majlis Maulid Nabi Muhammad SAW, tapi diisi dengan joget separuh. Nah ini bukan itu je, bahkan ustaz dan juga gusnya tidak mengira mahram ataupun bukan. Aduh, ini memang tengah viral geng. Orang ini memang tengah viral sekarang dekat Indonesia geng ya. Dan beberapa hari yang lalu ini dia sudah meminta maaf. Nah ini videonya. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Sapa ki? Piye? Ela siapa El? I love you. Dengan penuh kerendahan hati, saya Muhammad Ilham Yahya Al-Maliki secara pribadi memohon maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat atas beredarnya video
yang menimbulkan kegaduhan. Saya mengakui bahwa hal tersebut merupakan kekhilafan dan kesalahan saya pribadi. Ya, udah minta maaf, tapi itulah geng. Aduh, parah. Gus. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Apa ini? Semua disapu, sedangkan mereka adalah tokoh agama Islam di kawasan tersebut. Bahkan ada banyak lagi. Kita akan bahas dalam video kali ini, jadi tengok video ini sampai habis agar tidak keliru nanti. Oke, jangan lupa subscribe Hasim Kausin, ini menarik ini, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu dan diberikan kebaikan dunia akhirat. Untuk video ini ada dua benda yang saya nak highlightkan. Yang pertama ialah tren mempermainkan nama ayat kalimah Allah. Yang kedua adalah acara menunggang agama atas nama Nabi Muhammad SAW. Dan ini berlaku di sekeliling kita. Sahabat semua, pertama sekali saya nak cakap Malaysia dan Indonesia ni sekarang dah macam satu negara disebabkan adanya media sosial, khususnya TikTok. Kita berkongsi semua benda. Apa yang berlaku dekat Malaysia, orang Indonesia tahu, dan apa yang viral dekat Indonesia, orang Malaysia pun tahu. Perbezaan dan juga batasan tu untuk hari ini tidak ada lagi. Semua kita dapat daripada trend joget sambil mempermainkan nama Allah yang dimulakan oleh orang Indonesia. Apa ini? Kini diikuti Aku belum tahu, oleh guys. rakyat Malaysia sendiri. Lah. Jadi untuk, ya Allah, tren-tren gila yang ada di negara Zimbabwe, tolong ya untuk anak-anak muda Malaysia ini jangan diikutin. Ya, jangan diikut-ikutin, guys, ya. Contohnya yang kemarin tuh, yang sempat viral Beyond itu kan, guys, ya. Nah, itu dibawa masuk ke Malaysia ya kurang sesuai lah. Aduh. Oke, next. Joget dulu, kemudian ganti dengan nama Allah dan mengatakan itu hanyalah bergurau, bercanda, prank dan sebagainya. Perkara ini memang jelas apa yang berlaku di sana akan juga berlaku dekat sini. Dan yang terbaru ni viral dekat media sosial iaitu trend ataupun boleh dikatakan sebagai perkara yang diada-adakan, diciptakan dan dihalalkan oleh negara seberang, iaitu mengadakan majlis memperingati Nabi Muhammad SAW kemudian disulami dengan isi dengan joget separuh bogel oleh wanita dekat sana. Korang bayangkan kita yang nak datang dalam acara yang berunsur agama dengan niat dapat ilmu, dapat penghayatan, dapat pahala, dapat juga mengingati baginda Nabi SAW. Yang selalu kita lupakan, siap bawa anak isteri lagi pergi majlis. Ini mungkin editing dari Bang Hasim Kausin lupa ya, jadinya harusnya cukup yang sini tadi yang disensor Bang, tapi keterusan sampai di detik ini, guys. Aduh. Tuh, tapi bila berada dekat dalam majlis tu, kita disajikan pula dengan tarian separuh bogel dan juga hiburan yang bukan kita inginkan. Kenapa perkara ini berlaku? Adakah Islam perlahan-lahan dirosakkan dan dicampur adukan dengan perkara batil oleh kumpulan-kumpulan tertentu? Apa pendapat korang? Boleh komen dekat bawah. Tak cukup dengan itu, majlis pengajian agama juga dijadikan sebagai konsert DJ. Dan ianya dilakukan oleh gus-gus. Kalau dekat Malaysia ni boleh taraf ustaz-ustaz lah. Dan perkara ini cuba dinormalisasikan dekat luar sana. Sahabat semua, orang yang sepatutnya membawa kita kepada agama, bawa kepada kebaikan, ini yang nampak dia pula bawa kepada kebatilan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahaladzim. Halal haram tak tengok dah, bahkan berbangga lagi dengan apa yang mereka lakukan. Dan kelakuan ini adalah tidak sepatutnya dilakukan oleh orang yang dirujuk sebagai tokoh agama. Kalau yang seperti ini ya, sampai mencium-cium tangan seorang ustadz ya, gus atau apalah itu ya, minta berkah, guys, ya, minum ditiup, dapat berkahnya, bisa boleh pandai lah, inilah makin awet muda lah, begitu ya, dicium-cium tangannya, nah itu biar dapat berkah, guys, ya. Sahabat Nabi Umar bin Khattab rasa-rasanya tak pernah, guys, cium tangan Nabi Muhammad seperti itu, gak pernah, guys, gak pernah ya.
sahabat para nabi itu nggak pernah memperlakukan Nabi Muhammad seperti itu, nggak pernah. Aduh. Betullah kata orang Eropah yang masuk Islam, kalau nak tengok sesebuah agama tu jangan tengok kepada pengikutnya, tapi tengok dan kajilah pada agama tersebut. Dan juga kalau dekat luar sana tu, orang Eropah, orang Barat sibuk nak memperkenalkan Islam dengan cara berhujah, memberi ilmu, memberi pengetahuan dan sebagainya. Tapi kita dekat Nusantara ni lain pula jadinya. Ngaji rasa konser. Sebentar, ngaji rasa konser. Ini satu kegiatan yang sangat bertolak belakang nih guys. Ngaji aja, konser aja. Ini ngaji rasa konser. Astagfirullahaladzim. Munculnya berbondong-bondong orang yang nampak jahil. Sahabat semua, kita kena ingat pesan baginda Nabi SAW, min asyratis sa'a ay yurfa'al ilm wa yasbutal jahal. Yang bermaksud di antara tanda-tanda kiamat adalah hilangnya ilmu dan tersebarnya kebodohan. Dan yes, perkara ini perlahan-lahan berada dan kita dapat rasai sekarang. Makin lama makin ramai orang yang tak betul. Dan sekarang ini pun kalau kita tengok dekat media sosial, ramainya lahir influencer yang sebagaimana yang dikatakan oleh pakar. Bukan itu je, bahkan mereka menormalisasikan geng-geng pelangi. Sahabat semua, tidaklah heran kalau kita ditimpa musibah, banjir, bencana alam dan sebagainya, kerana ia dilakukan oleh tangan-tangan manusia sendiri. Sebelum ini pun ada seorang wanita yang mengalunkan bacaan Al-Quran tetapi disertakan dengan muzik. Ini aku malah baru tahu nih. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Dan muzik tu ala-ala muzik Melayu. Juga prank nama Allah dekat media sosial sebagaimana yang kita tengok orang Malaysia sendiri pun buat. Bungkus apa? Tren bungkus persenda agama. Dan menjadi tanya-tanya, bolehkah Al-Quran disatukan dengan muzik? Bolehkah prank nama Allah dipersendahkan dan dipermainkan? Jawapannya ialah tidak boleh. Sedangkan orang yang bising bercakap bila Al-Quran dibacakan, maka kita kena diam dan juga dengar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yang bermaksud, dan apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah dan diamlah agar kamu mendapat rahmat. Jadi sahabat semua, Al-Quran yang dinyanyikan dengan alat muzik bukanlah yang diturunkan oleh Allah kepada Rasulnya dengan cara seperti itu. Kita diperintahkan membacanya dengan cara yang diajarkan oleh Nabi, dan umat Islam diperintahkan oleh Allah untuk memahami kandungan makna Al-Quran dan merenungkan ajaran dan juga hukum di dalamnya. Dan kita kena ingat, manusia ni boleh dihasut syaitan untuk merosakkan Islam. Manusia diberikan idea dan juga rancangan untuk mencampur adukkan agama dengan perkara-perkara pelik, menokok tambah dengan alasan hanya ingin bergurau, hanya ingin kelainan, hanya kerana seni dan sebagainya. Dan perkara ini telah jelas sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, dan jika kamu tanyakan kepada mereka tentang apa yang mereka lakukan itu, tentu mereka akan menjawab, sesungguhnya kami hanya bersenda gurau dan bermain-main sahaja. Katakanlah, apakah dengan Allah, ayat-ayatnya dan Rasulnya kamu selalu berolok-olok? Tidak usah kamu minta maaf kerana kamu kafir sesudah beriman. Allahu Akbar. Maka para ulama sepakat bahawa ayat ini merupakan dalil tentang amaran tegas orang-orang yang memperolok-olokkan ayat-ayat Allah dan juga Rasulnya, baik secara bergurau dan sebaliknya. Jadinya kita tidak diperbolehkan menggunakan nama Allah, ayat Allah, juga nama Nabi SAW sebagai tunggangan, sebagai hiburan untuk dipersendahkan. Termasuklah hari ini semua nak dikaitkan dengan muzik daripada ayat Al-Quran, selawat kepada Nabi SAW. Kalau dulunya selawat ni dilakukan dekat masjid, di majlis-majlis ilmu, tapi hari ini malah ia dijadikan lagu dan berjoget, bahkan ia dilakukan oleh perempuan-perempuan yang separuh telanjang. Perkara ini tak elok kerana ia telah pun mencampur adukkan yang hak dengan yang batil. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa la talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Yang bermaksud, dan janganlah kamu campur adukkan yang benar itu dengan yang salah, dan kamu sembunyikan yang benar itu pula padahal kamu semua mengetahuinya. Adalah tidak wajar untuk ditokok tambah juga dengan zikir selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dipersendahkan. Jika kita buat
buat seperti itu, maka generasi akan datang akan buat lebih lagi daripada itu. Mungkin bukan hanya Al-Quran dengan muzik, tapi lebih dahsyat lagi. Dan perkara sebegini seolah-olah dilihat ingin meniru agama-agama yang lain. Sahabat semua, hari ini orang lain buat, esok hari dan kedepannya lagi akan ada lagi munculnya orang yang akan buat. Perkara ini perlu diambil perhatian, perlu ditegur dan diluruskan atas dasar keprihatinan kita terhadap agama. Sama ada perkara ini dilakukan oleh Muslim ataupun non-Muslim, perbuatan ini jelas dilarang dalam syariat Islam. Islam ni dia ada prinsip tahu, umat Islam sejak daripada dulu lagi bersepakat bahawa menghormati dan melihara agama Allah daripada segala cacat celah merupakan satu kewajipan. Bukan setakat itu sahaja, hari ini mereka yang berpakaian Islami juga menyanyikan lagu-lagu Yahudi dengan alasan ia lagu kesejahteraan. Apa ini? Lu. Sedangkan setiap lagu dan bait-bait bagi agama lain pasti ada maksudnya tersendiri, bertujuan penyembahan, persembahan kepada Tuhan mereka. Dan kebanyakannya ia berlaku di Indonesia. Bila ia berlaku dekat Indonesia, maka Malaysia pun pasti akan menjadi destinasi seterusnya. Seperti yang berlaku sebelum ini. Secara kita tidak sedar, kita pun ikut apa yang mereka lakukan, ikut trend yang mereka buat. Bila ditegur, mereka akan keluarlah ayat-ayat, kau ni terpaling suci, kau ni penunggang agama dan sebagainya. Sahabat semua, hakikatnya Islam ni tidak menghalang umatnya untuk mengikuti perkembangan dunia seni, kemajuan dan lain-lain. Semua dalam dunia ni kita bebas nak melakukan apa sahaja, makan apa sahaja, buat apa sahaja, tetapi kena ikut syariat Islam. Dan ianya adalah kebaikan juga untuk manusia sendiri. Kalau salah kita tegur. Dan juga bagi bukan Islam harus menyedari bahawa agama Islam ni mempunyai prinsip dan tidak mudah untuk diubah dan sebagainya. Apatah lagi melecehkan dan menghina kehormatannya, itu adalah perbuatan yang sangat berat dan penghinaan terhadap umat Islam itu sendiri. Namun akhir-akhir ini amat menyedihkan perkara itu turut dilakukan oleh orang Islam sendiri. Walau bagaimanapun kita akuilah zaman silih berganti zaman, tetapi perkara seperti itu berulang-ulang orang Islam sendiri yang memperlekehkan agama sendiri. Maka bagi yang tidak tahu, kita hindari dan perbaiki sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, dan sungguh Allah telah menurunkan kepada kamu di dalam Al-Quran bahawa apabila kamu mendengar ayat-ayat Allah diingkari dan diperolok-olokkan oleh orang-orang kafir, maka janganlah kamu duduk beserta mereka sehingga mereka memasuki perbicaraan yang lain. Kerana sesungguhnya kalau kamu berbuat demikian, tentulah kamu serupa dengan mereka. Sesungguhnya Allah akan mengumpulkan orang-orang munafik dan orang-orang kafir di dalam neraka jahanam seluruhnya. Sahabat semua, agama Islam ini dah pun sempurna dan tidaklah Nabi wafat melainkan sesudah baginda Nabi SAW menyampaikan segala ajaran dalam Islam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redha Islam menjadi agama untuk kamu. Jadi ya sahabat semua, tidak ada amalan kebaikan yang mendekatkan manusia ke syurga melainkan telah diajarkan oleh Nabi SAW. Manakala apa juga keburukan yang mendekatkan manusia ke api neraka telah pun ditegak oleh baginda Nabi SAW. Jadinya apa yang berlaku hari ini kita kena sedar ia sebuah kesalahan dan perlulah ditegur. Dan perkara itu bukan untuk saya seorang sahaja yang tegur. Tuan-tuan dan puan yang beragama Islam perlu tegur dan menjalankan tanggungjawab. Akhir kalam sahabat semua, marilah sama-sama kita berdoa semoga Allah mempermudahkan segala urusan kita, menunjukkan kita kepada jalan keridhaan dan dijauhkan daripada sebarang kemungkaran, juga terhindar daripada manusia yang mengajak kebatilan. Jadi cukup sekadar itu sahaja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, 99% betul sih guys ya. Ya Allah, ya itu memang ya seperti itulah guys ya. Kondisinya memang begitu. Jadi yang namanya acara Maulid Nabi, apalagi Nabi Muhammad kan guys, di situ udah jelas ada lafaz Muhammad ya, lalu ada Allah ya, sebelah bersebelahan begini guys. Acaranya ya video dangdut ya, goyang-goyang dengan para wanita yang tidak pakai hijab dengan baju yang lumayan seksi guys ya, berada di atas panggung Maulid Nabi bos. Kalau mungkin acara untuk yang lain maybe aku tak kisah lah guys ya, aku bodo amat lah ya, tak kisah lah acara mungkin untuk berpesta dalam rangka apa, hari kemerdekaan maybe, walaupun sebenarnya kemerdekaan itu kurang tepat diisi seperti itu, tapi biasanya begitulah guys ya.
mungkin acara selebrasi kelulusan atau apalah guys ya, aku masa bodoh lah tak kisah. Tapi ini Maulid Nabi Muhammad guys, dan sebenarnya video ini sudah cukup viral geng beberapa bulan yang lalu, dan Bang Hasim Kosin baru ulas hari ini guys ya. Memang seperti itu guys realitinya, dan sangat disayangkan harusnya pihak dari Kementerian Agama itu ya harus bisa lebih intens lagi ya. Dan rata-rata yang komen-komen guys ya tentang adanya video ini juga sangat-sangat tidak mendukung dan melaknat acara yang seperti ini. Apa benda lah nih weh, Maulid Nabi Muhammad tapi diisi dengan dangdut ya, joget-joget begitu dengan sawer uang. Astagfirullahaladzim. Harusnya kan diisi dengan pengajian, ceramah guys ya, menceritakan bagaimana awal kelahiran Nabi Muhammad sampai dengan Isra Mi'raj ya, maybe seperti itu. Ini malah goyang dumang guys. Astagfirullah. Ya itulah guys ya, susah memang guys, susah. Jadi memang selain masyarakat ya memang harus ada ketegasan memang guys ya. Tapi itulah guys ya, kalian paham saja lah gengnya seperti apa ketegasan dari negara Zimbabwe itu kan ya agak susah memang geng. Oke geng ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata di dalam video sama dengan video. Dan pesan saya, apabila kalau ada yang aneh-aneh di Zimbabwe, tolonglah please untuk konten-konten kreator yang ada di Malaysia, rakyat Malaysia apapun itu, jangan pernah tiru, tak payah untuk ditiru guys ya. Tak payah untuk ditiru ya, itulah sangat disayangkan sekali. Tadi dari Bang Hasim Kosin juga bercakap ya, meniru pula ya kan ya, dikarenakan karena memang retensi penonton ya, atau mungkin algoritma antara Indonesia sama Malaysia ini itu tidak ada bedanya guys ya, mencampur jadi satu. Jadi apa yang viral di Malaysia, Indonesia pasti tahu, apa yang viral di Indonesia, Malaysia juga pasti dah tahu. Begitu guys ya. So gimana geng, menurut komen kalian boleh komen di ruang komentar geng ya. Thank you guys sudah nonton, dan saya minta maaf ya lagi-lagi apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari video sama dari video sih, biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita nonton sama-sama, silakan kirim videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua geng. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.